Y estamos con un nuevo video de Clash Royale. Hace mucho que no subimos Clash Royale, ¿no? Mira, tengo mi cuenta de arena 11. Mira, tengo los bárbaros altos. Este es mi mazo que tengo actualmente. Acá tengo la pandilla, el mazo de pandillas, ¿se acuerdan? Hace mucho que no subo video. Este es un clan que estoy hace mucho. No sé por qué me salta estas coronitas acá arriba. Si alguien me lo podría explicar, por favor. No sé qué hacer, sí, porque estoy aburrido y me puse a grabar. Porque ya que había desinstalado la aplicación, la volví a instalar. Como ven, son las 8 de la noche. Vamos a jugar una batalla. Perdón por tocar el volumen. Vamos a jugar contra David Garilli. Nivel de... Esperemos que contraataque o esqueleto. Fíjate que va a quedar una Riot. Bueno, perdón. Bueno, mucho tiempo pensando que no sé. Tiramos unas flechas. Esto va a hacer daño, pero veo que falta contraataque. Iba a defender con down, pero bueno. Yo creo que ya esta batalla estamos perdidos. Perdón si no hablo mucho en una partida. Es que estoy concentrado. No me fío pelado. Pero bueno, vamos a poner otra cosa de la guerra. Mira tú qué inteligencia. Grita por todo. Por todo. Empatamos, vamos todavía. Ahora hacemos así. Estamos en un contraataque. Bueno, le pintamos. Esperar. Esto que ya viene lo mejor. Lo mejor de toda la partida. Oh, buenísimo. Esto contraataque está al final. Estamos con la partida ganada, me estoy acordando. Estamos con la partida. Tenemos la partida y ganamos la partida. Y bueno, titularemos el vídeo por un momento. Que ya
estaremos en la cuenta de mi hermano. Bueno, ponemos hasta acá. Bueno, ya volvemos. Y volvimos. Acá estamos en la cuenta de mi hermano. Estamos abriendo el cofre de plata. Vamos, ganamos para el clan. Anda con un poquito de lag. Bueno, pero no importa. Perdón por el ruido del fondo. No sé si vamos a terminar acá el video porque no puedo grabar. Mi clan está número, está segundo. Bueno, vamos con una batalla. Con esta batalla terminamos el video. Espero terminar la guerra, la batalla. Porque si no... Encima que estoy nivel... ya tengo fantasma. Tenía que haber mostrado. Tengo la furia, el peca, flecha, etcétera, etcétera, etcétera. Ya quiero mejorar los bárbaros nivel 3. Electro Axe, más rápido que rápido. Pero quiero que me recomienden un mazo, por favor. Un mazo con peca, bárbaro y furia. Porque yo antes tenía uno. Pero me olvidé cómo era. Ay, después voy a subir prefiero. Bueno, no lo toca nunca más. Qué pura casualidad, ¿no? Bueno, ese es esbirros. Bueno, verdugo para defender porque si no no señor, tengo que mandar el setup, pero más estoy muy obligado a mandar ese setup. Estoy muy obligado a mandarle ese setup y ese birro. No sé. Sí. Lo defendí muy bien. Estoy recargando para mandarle con todo el Bueno, eso está muy bien defendido. Bueno. Bueno, esto sí. Y partida ganada, bien jugado. Ganamos la partida y terminamos el video. Vamos a terminar el videito y nos vemos en el próximo video. Adiós.